cengna ni sekarang ang suriwe cengnai surinai mai ganang kaitor ojrawan in thani khak sambai hambai maro apa nang suno naikole bebak no snamoi nini borok snamka hani bai kaitor no hambai tebo tinini chimi seng nini kokthai no sereng laina hanai seng nini thani nini buskango basoja kaitor nang subadi tebo omni bisingte jeng joto khanai dongnai hamare manan bagi kaitor nang subadi bebak nin thani yapare subrai jisu nang bai surisana amen ke phaidi jeng tinini chimi kaitor kubui de tong bono jeng wansok lainai age bono nainani sekang kaitor kubui de tong abo saime angke jeng actually kubui ke jisu no bu poito samaya te kaitor no bo jeng bukhawo thik ke chobui namaya hani bagai kaitor kubui de tong bono jeng puila sekang wansokui nai ke jeng ang nirokno o Bible omoni bisingtei Bible sereng lainani musungo o topik no 8 topik romoi kaitor kubui de tong Bible kubui de tamni o sungsaro jeng asai phai Eden thaibleng Noani rungtor Sodom Gomora aborok bebak kubui de ke Israel dopani laibuma bahai boro cengra bahai ke tha kaitoni mote tongode krei abono jeng wansong nalinai paithak ni molo bahai nai abono jeng nainai angke sumsok homane bo kaitoni thani uthamo bono jeng wansong nalinai tei jisu sabo bono jeng wansong lainai bahai ke jeng mothangjagai manai asai katar nai eba bahai ke chupna hawo soknai bono jeng wansong nalinai angke tau pile sekang wansok jagnai kok ke kaitor kubui de tong kamangma borok wansogo kaitor krei baksa basawo kaitor tongo haiparang boroni bukhawo kubui kaitor tongo de krei borok krak ke wansogui namaya ba krak ke romoi namaya hani bagai ang puile sekang kaitor kubui de tong bono sanani musungo ba silainani musungo kaitor ni Bible ni bisingtei jeng wansogui nalinai ke phaidi omno tuini ang sanani musungo kaitor kubui na tongkha hangke kaitor tongo hnei bahai ke sai manai kaitor tongo hnei sai manani lama ang oro khak thangke bagina kha Bible ni mote jeng kaitor bahai ke tongo hnei jeng sai manai lama angkha donis namjak manai rokno jeng naikha angke jeng siwu bo kaitor kubui de tong binis namjak rokni bisingtei jeng sai manam angke tei kaisa angke itihas ba laibuma no naikha angke aboni bisingtei jeng sai mano kaitor kubui na tongo angke tei kaisa boni kokthai ni bisingtei bo jeng sai mano kaitor kubui de tong abono jeng siwi mana angke jeng phadi boni kokthai ni bisingtei no jeng thanglajai oro hai hinai sawo Isaiah 45 verse 5 ang porinai kubui no sak no hui tongnai neng no kaitor muthangnai sa Israel ni kaitor oro tumaseng nu bo sak no phunugya hui tongo hinai sawo angke bo sak no phunuk ya hui tongo hani bagai bo jeng no phunuk ya sak bo nije jeng no phunuk ya sak joratei jeng kaitor no nugya ba kaitor no siniwi maya abo clear bo jeng no boni sak bai thang sakla ya sak ba phunuk ro ya sak jeng bono siniwi maya ba nugui maya hani bagai kwang ma Bible porike jeng nugo bo bini sak no phunugui ba jeng no sirowani bagai jothesto o sangsar wo bo yakari klangkha yakari roka ba roi roka nika piles kang bom tike jeng bono sawi manai ba kaitor tongo hnei bahai ke jeng simanai pade jeng thangnai kaitor tongo hnei sai manani lama pilangkha binis namjak
manai ni bising tui. Ke bini senamjak manai rok ni bising tui jeng kaitor tong honi sai mano. Obo no bo senamui jeng nos borok kaitor no sini mana ni mote bo roi klangka. Oro jeng pilas kang obo no jeng wan solaina bini senamjak manai rok ni bising tui bo bono siniwani ba bono nugwani bono sai mana ni jeng no jotesto roi klangka. Ke pilas kang boni kokthai ni bising tui jeng thalanyai. Oke, ang pornai ro kaitor mol brum brum keplai engai tongo. Pia bo soi no kaitor borok rok o sengsar senamjak prunisimi abono sawi mano. Mokol by nugia pano abono kahamke sawi mano. Kaitor asuk senamani manai rokno nugui borok rok abono sawi mano. Abo by no borok ni bukuk tui kepleng. Oro tumaisa ang je borok tonin ba Bible ni mote joto na salsa kaitor ni buskango mabasay nai. Engke basa pro baksa borok hai ni pana sanai ang nono sisi sini yable Prabhu kaitor kenai pana baksa kaitor ni buskango sawi mana. Neng bahai kana bustum nai ang nono sisi ni ya ano sini nani neng lama siro yable sep kerei nono sini bona ni. Ini sakangke abo hai sana ni sep kerei ni sawara. Tahun bagai kaitor asuk senamani manai rok no nugui borok rok abono sawi mano. Senamjak ni manai senamjak manai ni bising tui kaitor no sinibui mano. Abo bai no borok ni buku go tui kepleng nai. Tamane borok mengsa samaya, mengsa excuse klaimia, excuse klaimnya ni lama kerei. Kaitor no siwi manai mana ni bagai borok ni bising go rawi rekha. Podre pot kumrok ni bising tui podre pot no naikangke tak bonis namjak manai no naikangke no jeng omo kaitor bas nam naik kerei hingke obo umaya ini jeng kaham ke sai mano ketika sia samong samong ang pornai tamo ke samong kaham klaima bising tui bo sabo tamo abo punuk mang tongo bo norok ni bagai nokha ni watui warui tongo oro tumaisa bo sabo tamo abo punuk mang tongo ni sau neng senamjak manai bupang wapang toksa toktui rok bebak no naikang kaino neng sai mano oh obo senam nai tongo obo senam nai sya tongo nei neng sawi mano hani bagai no kaitor bupang wapang bebag no senamui roka jate bono nai sigina jeng kaitor tongo nei bekawo one shop mana na bagai get samo besawo lob monggo ang lob monggo ortumaisa nokha rok kaitor ni jeng sasano saklayo nokha bini yak ni samong rok no punugo ortumaisa nokha rok kaitor ni jeng sasano saklayo nokha neng naisai nei kangke no kaitor tongo senam nai tongso tongo nei borok no punugui ro nei so engke jeng nokha rok atukri rok hayung rok neng nokha atukri rok no nai kangke no neng sai mano kaitor tongo nei kaitor nok aborong ni bising tui no abo bonis namjak ni bising tui borok no kaitor ni thani phaimana ni ba kaitor tongo nei simana ni abo bo saklayo ro bo punugui ro get nokha naising nai di o atukri asuk bang ma sebas nam kana mano asuk naising ni kangke nai di atukri kabang ma abo sebas nam kana orok hai nei sawo na o senam nokha rok no naiwi nai kangke jeng atukri rok lekha baya Bible so atukri rok lekha baya engke asuk u universe asuk toru jeng wansogui na maya kabangma borok haino nije wansogui busili yang kena kaitor kerei nei sao haipana jeng kaitor ni senamjak no kaitor busuk boni kaitor senamani manai no naiye je busuk kotor aborok no nai ni kangke kaitor je busuk kotor kaitor royasak neng bahai ke bono nuknai oro neng nai ni kangke sini universe busuk galaxy tong sini universe galaxy 100 millions galaxy tong
Oke, 100 million galaxy, kaisa galaxy si besuk kotor. Sini sengsar, amo besuk nai, kaisa galaxy ono besuk atukuri bang. Lekha baya atukuri, asuk kebang. Oke, orot kemansya, scientist sawo, kaisa galaxy bono par nani besuk nang, teman nai, 300 koটি light year nango. Abo sini 100 mani fataro. Light year mane tabo, light, light thang bisawo thang mani light, bono no light year hono. Asuk light year by si bono cover khlainani besu 300 koটি bosor nangnai hini syo. Get obo sini 100 mani fataro. Engke जों galaxy kaisa no sibai mai angke asuk sengsar kotor no bahai ke जों sinai kaitor ka bebang no snam naisa ke 100 bai naisi de amongka sini galaxy na atukure sini galaxy tau o universe 100 millions galaxy tong kecing u galaxy kaisa no si scientist ro puri borok bahai bo tamabu sabai meya oke boni fatar tei oino rokno bahai ke sabai nai oke जों tabok jora amo naide kaitor snamani tabok jora mungsapana dera yakho je sengsar snam proni simi je prithibi guri dongo akene guri dongo universe wo je tongmani abono tongui dongo oke जों borok rok jepro gori no nayo gori snam jagro no nayo obon naika kana belai no complex ingjago belai no among jago marang jago haipano prithibi ba sengsar ba universe no kaitor bahike snamka bonole amo sengjaya mane achomsa ba marang jaya gori ni sai teibo amo kema sengsar abo beba kaitor no snamo gori neng lama kalaija keno kangke abo boni bodi ngi phai ngi hanai na korok sasuk snam mo de hanai অবশ্যই korok sasuk snam mani bo kema jakha so prithibi no ba o sungsar no nai ni kangke borok rok bahai ke wan sok na rengya obo bo snam nai sa tongo gori si haino phai me angke o sungsar le bahai ke haino phai maka gori ni sai teibo kema sungsar ko ge जों wan sok goi kam ke snam jak manai no naisugui nai kangke kaitor kerei honai simaya angke pai te kaisa tabok जों amono bisingo thangai nalinai universe no tui wan sok lainai bible tumasa universe job bible job angka belai kecham job ni kong no tui जों wan sok lainai oro ang porenai job chapter 38 verse 5 ang o hanos namna jengpro nung buro tongmani nung sawi manke ano sadi sabo omono suwi chongkhana eba sabo ari bokhana nung sawi deman oro haini sawo nung sai deman job no haini sengo teman mele job kobang mambono kok saka angke job no kaitor ulosungka nung o ari sengsarni o universe ni je kobang ma podre pod planet rok tong obono ari boy ronai sabo nung sai deman sabo mono sui chongkha nung sai deman ane job no sungo teman le kaitor sanamo sungo job no bebak ni snam nai angse nung nini bukhaw omo hai ta wan sok di ang tongo ang bebak no snamo kaitor no o foundation roi rekha angke kaitor no bebak no tabok universe je tongmani sal tal atukri bebak no kaitor se teman nai ordain khlairo mane bera hui ro jaga jani jaga oke berai ro abo boroni je jaga tong di humani a jaga ken tabok tongui tongko prithibi a jaga no talbo o jaga no salbo o jaga no kebol loria kaitor omai ke roi ro nirok saiman bai nadia ro prithibi bai sal o hayong bai sal besuk sal 1050 কোটি কিলোমিটার oke salni o hayong ni chimi tal 3000 3000 tal ni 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 30
380,000 kilometer. Inke prithibi huli mane inke 600 millions times trillion nisau scientist rohai nisau. Inke kokro itu mahal senang sidia. Inke tei temai saya ro prithibi thik sujaya. Teman sengsiwa 23.5 degree. Teman malah kisah kek. Suja hangka ke sal ni pohor teman nai prithibi jengjang nai. Hor ke hor ngai dong nai. Inke kesang pro season kering nai. Kesang kutung omahai season kering sinai. Kaisa season dong nai omahai dong nai. Inke omoni je prithibi by sal je chal mani abo bo thik ke rozak. Jodi kisah sal by prithibi je tabok tong mani sai kisah chal kubla hangke belai kesang umabay mana tung borok umpai benai. Engke kisah sal by prithibi gandar ungkubla hangke bo tung mani bagai no borok kebo tong ma yang nai khamproi pai benai. Hani bagai kaitor thik jagawo no obno berai ro. Hani bagai job no sungo kaitor sungo nung omorok no boy ro nai omorok no snai ro nai so sisi angsi hini samani. Naidi sing nubu kabang ma groho tongo haipana prithibi hayang mo simise jib genang borok tongo imono bagai kaitor senam kamo. Tumane male borok ni bagai senam mani. Kaitor borok rono aro tongna ni bagai senam mani. Engke planet ro joto no janija hului mani juda tongo janija size juda tongo. Engke prithibi ni hului mani juda. Engke je prithibi ni hului mani hului mani bo thik ke roi ro. Jodi kisapana hului kuka kisapana heleng kuka abo engke borok ro ba mungsa jib prithibi tongoi mayang nai. Hani bagai exact prithibi simino borok tongoi mana hai kena kaitor senamoi roka. Engke omorok no neng nai ni kangke haine boni bo phai manai haide. Jodi boni bo kangke oino jaga bo borok muni so tongoi man kamang tuma prithibi simi tongoi man. Omno senam nai sa tongo. Ke Bible sawo obno senam nai jangka kaitor borok muni so tongna ni bagai se kaitor oros prithibi no senamoi ro. Ke nirok Saideman light ni speed ingke 3 lakh kilometer per second. Ingke light ni hisabo prithibi o thangna ni ingke busuk nang prithibi ni salo thangna ni ingke busuk nang nai amo busuk 8 minute 19 second. Scientist rock amo khaijak. Ingke te kaisa sound ni speed ingke busuk 345 meter per second. Ingke sound ni speed by prithibi ni simi salo thangna ni ingke 14 bosor nangnai. Ingke jet fighter speed ingke 1000 kilometer per second. Ingke jet fighter ni speed jodi prithibi ni simi salo thangna ni ingke 17 bosor nangnai. Asuk omon nango salo sok prithibi ni simi salo sok nani. Ingke omono jeng wan sokoi maya neng thik exact ke kaitor sal by prithibi chal mani roi ro. Ingke jodi obo kisapana her feren kangke je sal by tal position je tongo tabo position ni kisapana her fer kangke kebo mane prithibi o kuno jib tongoi maya. Nadi ro. Cekesya te kaisa oro kekrang juno hongke kekrang go hongke oro kekrang ka prithibi oro simi se life zone mane oro simi se jib ganang tongoi mana jodi kissa ganang kangke salbai ganang ke khamproi bebine kissa ungklong kangke tung kesang mani bagino borok khawi raksai pebe mungsa tongmayang nai prithibi green zone simi se borok mani shong tongo obono prithibi life zone bo hanai hano omo chini prithibi salno bahike guri dong nai omai ke prithibi nije bo guri tongo angke boteisa salno bo kitingai guri dong omai angke
o buri mani je cheng proni simi tabok jora thagia ko oborok no sabo snam obo boni bo haine ungmana haide obo snam nai sa tongo okay oborok no sung universe rok no nai nei khang ke sung mane koisana kaitor krei obo no snam nai krei hnei honai maya tongo snai nei tongo haine bagini bible sawo sung taising pore mani bo sawo Roman chapter 1 verse 19 by 20 nai khang ke o sangsani snamjak manei rok no nai khang ke johotono kaitoni bwskang baja pro excuse khaimaya mane angno sini boya nei samaya buko tui lujak bai nai nei jau next nature ni bisingtui te kaisang ke nature ni bisingtui bo kaitor no sininani mote bo roi roka borok manusia kaitor no sini manani mote nature ni bisingtui jeng saimano baike hani bage jobo sawo haini sawo ang pornai tonggori koborok ang pornai tamoke mal mata rok no sungdi borok norok no prungnai nokani toksa rok no sungdi borok bo norok no sanai ha sakani jabra bobra rok no sungdi aborok norok no phurungnai tei tujlangni arok bo norok no saklainai omorok ni bere bubo ba subrayungni yakse omorok no khlayo hnei siatong ortumaisa tamoke mal mata rok no sungdi mal mata rok no sungdi borok no sanai seba borok no snamkha nokhani toksa rok no sungdi borok bo norok no sanai ha sakani jabra bobra rok no sungdi aborok norok no prungnai tei tujlangni arok no bo sungdi aborok saklainai hnei sau so jeng saimano borok no toksa rok mal mata snaja bufang wafang aborok no naikang kaina nung ma honai omo snamnai sa tongono hai badai asuk podre pod ba amo hai wanma sungsake snamaya gepilas kang jeng nature tanglai gernai lenjo omo tambo lenjo lenjo joto sini baina lenjo nung hai nai ka baksa hai nai nei ka ke sing asuk wasok jaya nung hai pano kaha ke bisingo wasok ina di lenjo no naye lenjo no simiya kabang ma mal matar no nung wasok ina ni mana hai panang tini just rongkha lenjo no wasok lai nei lenjo omorok no jeng sabrung brung nugui tongo hai ni bagai jeng mengsa ungjagya hai pana kuthuk ke wansok naika kuthuk ke wansok nai de o lenjo no wansok nai khang ke belai wansok jang nai tongo tabok o lenjo ang kisa sai kana nai neken ro wansok na deng nai o lenjo second no bone bekrang no 40 bar bekrang no lule roi mana niro wansok nai be yana wansok nai di ba nai nai di 40 bar nini second no per second nini yak no nang lule romano lule romaya okay table obo u lenzo speed wo biri tongprono tongma sama jagana bathagi mana speed ke biri tongpro tongma sama bathagi mana tabo nang gari 40 kilometer ro chalo koi tongma sama bathake tamang nai ulta filjak thanai hede haipun lenzo ulta filjak thangya bahke kaitor snam kanai de ngate kaisa omo je loge bathak mani loge no 50 kilometer speed per second 50 kilometer speed bo speed bare roi mana 50 kilometer speed bare roi mana tomma sama bathagai tomma sama bere neng gari chalogoi neng wachimani 50 speed bare roi mana oste ke sing bare roi mata omo hai engke bahai ke omo hai uma kaitor omo hai kin snamoi ro khabono engke tomani bagai scientist no komono porikha khai mani pore sai mana boni bekrang bai bekreng ni kacharo bekrang bai bekreng nang mani kacharo kaisa temang chanai kaisa gel hai tongo okay abo gel hai bon u gel boni bagi no borok beklang no asul lero mana jeng kelule romaya jeng omai kelule ro kan kesini jora rok bai kruisi pai bene kamu belai kena wana masungsa ke bo omoki boni bode khai pai ma boni bo maya snam naisa omo hai ke snam roka te oino tog rok no nai ne de baksa ba bahai ke
teman nai botol senawi wawi aku mau bahaya botol senai nang mana omai podre ponong nai sebab sena kaitor senau oke omno senanai dongo bono nai sing nai kan keno borok khai ne khai up nijen nijen maya oke baksa bigan bisa sanai rok science baksa ang science no si bisa sawo ang bible no bisa saya hani honai rok bang tongo hai pano science bertambah borok kaitor jes namano borok naik tugui tiklai mamani bos is science borok ni science mungsa jes namaka mana mungsa jeep tabok jora sus namaka senamaya kebang ma science ro obo ni utor romaya kebang ma romaya jenis na tongo sengsana nai borok universe na bu mungsa utor romaya ge omahai ta ul lezo oborok ni borok utor de roma baik ya mau baik ya tahu kaitor senam nai satu. Kebang maborok kai ni baksa bigan, ang bigan osi bisa sawu, ang Bible bisa saya, dharma bisa saya, rau ni honai dongo. Angke evolution theory bisa kayo. Ano evolution theory? Tomo sama kudet mani sal ni pore, tomo sama mong paika, emi ba angka bone hoite monggoi dong kupruwe, bebak sengsarok baika, bebak borok baika ni sih. Okay. Omo kubui deng mono jodi abo kubui hingke neng mengsasek lama rogo kelaijak mengsasek manai makang ke bahai ke nini bokrogo top jaka wan sugui pai omo korok sasek kemanja kana bo bahai ni dia nang mai tabok laptop ronde neng bolongo kemanja kanu kang ke kelaijak kanu kang ke laptop bone bo ngui pai de homana korok sas nam mani hai de omo snam nai tonggo ngomai na tekasya kabang man naija nai tongo hai panang te kaisa nature ni no wan song lai nai among tamu bang bang no nang wan song ni kan ka belai kana wan ma sangsa sini nogro go kami rogo tongo mo nai ni di bang bang signal sengoi bo ono amorok no rongwei chiko mono rongwei bo chao ngen bo builek kesau boleh bahaya kesaya balik kana wan ma sangsa teman lep bo site hingkang ke abu kesaya nai sah site hingzak nai tongo oke omo hai kena bo senana renggo je bahai ke mane bo kesaya zat ke himna renggo mane je himzak nai zat lama tongo aro tu lama tu hingkang ke kesaya ke omo hai na te omo simia bank signal besuk rak sirisi obo ni size ekli size by luha ni sai krako khnei sao expert ro je research klaine ro omo by bank signal by se bullet proof ro snao bank signal by okay omo ro nai kan ke bo bahai ke temen nai ne di bahai ke bone besak ni ho ba bank signal tikla wi shungman ngate pu pai lang ya wan so nai be kya omo ro no wan so nai kan ke belai kana kemasangsa hani bagino job sawo toksa tokti rong no sengdi mal mata rong no sengdi bupang wapang rong no sengdi rong no sengdi borong no sai khanar nai no omo rong no subasana actually mal mata rong siu borong no subasana ekmatro borok mani so simise mane sak no torjak mane bagai kaitor krei ni hanane nayo kos borong no bisingo borok wanso gui tongo kaitor tongo nei hai pana sakawo kaitor krei nei buino torui sawi khanaro ngate kaisa sini besak ni bising tising wanso lainnya human body besak borok manusia ni besak no naini kan ka belai kana kemasangsa amo borok manusia ni besak kemas kaitor ni snam zat ni bising go kaisa kemasangsa nini besak no naising nai di oino naising naya nini besak no naising kana neng saimanai kaitor kebu no tongo nai nini yaksi no naising nai di neng one sok de nai ka wasi bani nini yaksi kait temani bagai joto somania kaisa kolok kaisa bara temani jodi yaksi joto ne soman hengke je manai no rompro rak roma yang kamo ma krak roma yang kamo okay bosimi ya yaksi bucu ko nanya yaksi yo tongo fingerprint ni hano
u fingerprint kri hingke जों मानैनो कराखे रमाया लिमिके किसा केने केप्लाय थांनाय o fingerprint amoni bagai simia identity ni bagai simia tumanke जों rong nani bagai nango amoni sahajo nango hani bagai abono snamai roka ingke besak no naising ni besak no kebama besago serengjanai dong ke ni angle ane besak no nai kangke no kaitor keri hne ang माने स्नामनाय सा करै हनै हनै सिमाया तबं नों नायनाय दे मकल बरि ओके मकल बरि नों खोनाय इनके माराव हाय दा मास कायसां kan माराव याखा लबि थांबाय आने राजाया दगि बस लकडाउन मा बाय राजाया अंगि तंखा हायनि बागै के लगि तंखा हाबाय वाइस वाइस आं साइसिं अर गालागिनि रखा रायनाव साइसिं के मकल बरि नोंखौ नायनाय दे नों लोस लगिया हाय दा मकल बरि दे logya engke bahai omo bukhnai to mane oronile logya oronile log awo karon de busi ke oborong no nai kan ke kemasung saya de to mane male omo log kan ke nang mokol kholojak painai hai bla engke mokol bori ni to mane oro roja nang kolotei improgo yang tei kolotei yang tei ongkawai mokolo hayaja engke kaitor perfect ke borok no snamai roka hai puna borok kaitor no senamai no businani rengya hani bagino bible sawo kaitor keri honai ro borok rok jotto ni sai butua lob mung choddo ni ego nai kenugo kaitor keri honai borok obongka jotto ni sai butua borok ko tomani bagai bo wan sogui ne aboni sakno ke salsa bo morkeo klainai nge ning wan sogui ne di ni beka bahai ke engai pai neng oborong no nane beka pus rok busu engai tong koibar engai tong salo busu second no batur bardeng kamu ang pogis tangka get amo engai angke mana thui no pam kai tong obosi beka si thui no pam kai angke beka thui pam kai ma bai si sini joto busa kepleng thui sok pai angke sini sir busuk rok sini thui ni thui tangjangnai sir busuk rok sisi medical science hai hanai sawo o prithibi no dui bar guri roi mano sini sir tong mani angke one sok nai sidi oborok obono one sok nai oborok ki just boni ung mana haide busuk kaitor design khai ro khana angke tegasa nini mokol no naisuk de nang nani moro camera rok bai nai ni kangke nang black and white camera color camera rok tongo abana nang camera rok bai joto color no exact color kanu gya abana nini mokol bai nini mokol kahang ke mane mokol kahang mane na mokol deraja gya ke nang joto color no exact color kanu ngi omro bai ke sena kana busuk pot color tong na bai ke sini bai ke senam kana obo ki haina ngmano snam naisa tongo obono design khlainai tongo chini besak body no one shop nai kangke kaham ke porikha khainai kangke that chin kaitor gerui hne honai simaya angke besago nai de te kaisa ang wan chin besak no tei teksa one shop lainai nini besago nai de baksano neng control khaina nangya neng control khaimeya ha automatic control tawron de bekha automatic control kidney automatic control so nini bekawo hozom ungjak nai automatic abo bebak roi roja kaitor omai ken snamai roi roka heda nini bekana nang control de khaima nang control khaima ya kaitor omai ke snam roka ya kaitor omai ke tei bu snamai ro nang baksa buksuno nini control ma tong nai nini ning control khaima nai ja de tabuk roni ki musukla ki krong nang control khaima na heda teman malah neng kontrol kami ya ketemu nah jam cuma jaga neng pru sampai pinai, oke, omahai kontrol klaim mana jan, baksa roido, sedihnya musuh mana kontrol klaim mana, sedihnya musuh mana kontrol kami ya ketemu nah, arah tanggai no pru, mana jam musuh kangkai arah live pinai, oke, omor besar desain kaisa, baik ke desain kaisa, jeng omono naik kangkai no, jeng borok desain kayu nih sensiu, mouse. Komputer naik kan kena mau borok ni design ni sung sai mana,
Okay, sungsar no ki design sara mana hai de. Omo kaitor ni design. Mana omo nai ni kangke kaitor busuk bono sung siwo bono sung sawi mambaya. Hain bagai bo punu ya sak jorate sung bono bono sung siwi maya. Hain bagai na sinis Bible sawo nai syukdi. Nini besak no nai syukdi. Mal mata no nai di. Ketiga siya. Tiga siya. Ang wan sunan ni musuman ni sini besak ni bisingo. Sini besak nai ni kaka belai kena really amazing. Belai kena wana masingsa. Han bagai na Bible sawo sini besak wana masingsa te kemasingsa ke senamjak. Ni Psalm number 139 no sawo. Sini besago. Especially nang beri dong tu wan sungai. Nai ni de kaitor baik kesnaka. Sini besago pura kolom ti phaijak nai belam tongo buku ro. O kolom ti tamani bagai, o kolom ti sini besag no tamani ventilator hai susto khai tongo ni bagai sini besag no. Okay? Hai panan o tamani o belam khuksi bai abo khugong ke kre. Khuksi wo tamani bagai kre, deman nang khuksi wo tongkang ke kolom ti phai ke nang caja kamang. Ke caja kang ke tamang nai nini besag amane nini besag ni bagai khoti karau kunai. Ekate omo bahai na jadi abok kugo tongkang ke je pro buma besano abok besaro a koloti caja kamang nika caja ke temang nai borok sorry hayang nai ke omo hai kaitor cerai ni simi okra borok no tuwi wan sogoi senamjak jomole kaitor hani bagai sini besak no nai nei kan ke jeng kaitor kre honi simaya belai ke perfect ke design khalajak ang purnai Psalm number 139 verse 13 by 14 nung no ane bisingo tongo nung ano amani boho bisingo koboloi tongo ang nono lopnai ang kirima singsa te wanama singsa ke snamjak nini samang rok wanama singsa ke ang kaham keno sawi mano ortuman singsa ang kirima singsa te wanama singsa ke snamjak or David kaham ke sai mano boni besag no wan soma bai ang wan ma singsa kirima ke singsa za senamjak wan so wene di sing kirima singsa ke senamjak nini besag no wan so wene di ingkene ne kai amos nam nai kri hini hini meya get jeng borok bahai ke engra kaisa drop of water dei sawo mane sperm ni bising tei kaisa tas tei drop haina arni hoite se borokha genang wan so wene di just cholabai broi malai leka borok tong lai mane bising tei kajak mane bising tei omai keno besa engo okay just pila sekang kaisa temang nai tui drop kaisa tui haise bon pore abono mokol khawo bekha khawo podre pod bekreng khawo enggak neng wan so wene sidi baik ke omoki wanama singsa hani bagina Daud sawo wanama singsa ke senamja omoki bone eng phaimana haide omono senam naisa kaitor tongo bone engi phaimaya bekha bone engi phaimaya ang video kaisa phunungnai in the tapestry of human life behold the first small thread a single ovum cell. Seen here, photographed only moments after conception, this product of a male sperm and female egg marks both the beginning of a new life and the genetic future that life will experience. From this point on, every aspect of the child to be, height, color of eyes and hair, the capacity to think, learn, and speak is established. Within 30 hours, this remarkable new cell begins to divide. As the hours pass, 2 cells become 4, then 8. Each new generation of cells repeatedly doubles in number. The process continues to accelerate, and by the 6th day,
the rapidly developing embryo is ready to attach itself to the mother's womb. After 2 weeks, the embryo is barely 1/10 of an inch long. Its cells are now organizing according to type and purpose, and already the beginnings of a head and brain are established. By the 35th day, the foundations for the spinal cord and nervous system are in place. The heart begins to beat. And from this point on, it will regulate the life of the tiny being no larger than a drop of water. At 6 weeks, the embryo is 3/5 of an inch in length. The offshoots of legs and arms are now visible. Mouth, ears, and nose begin to appear. Two months have passed. Though only an inch in height, the child is now a well-proportioned, small-scale baby, 40,000 times larger than the egg from which it grew. Every organ is present. Fingers and toes have formed, and slight movements are possible. Day after day, millions of carefully orchestrated decisions are carried out, and the child takes shape. Omrogno seng naikangke snamnai sakri bahagia honai, kaitor kri bahagia honai, jo kaitor tong. Ke tikesha seng Bible nalinyai Hebrew chapter 3 verse 4 angporinai korok sasuk tangyake nok tangzagia tamoke kaitor engka bebak manaino snamnai sha. Ortumai sha korok sasuk tangyake nok tangzagia. Korok sasuk nok tangjag nok nukangken nung mahnai o korok sak tangkamana hai ada nok haino hain to phaimiya tangnai kri nok engmaya omo haino snamnai kri o sangsar engmaya snamnai sha tongo snamnai sha obongka bonono chung hono kaitor o nok o snamnai kri jeng mano engmaya hai bla obo ki accident boni bona hai toma sama nok khai phaimana hai de boni bo tin rok rungjage kat rok rungjage dogar rok taila rok beba borong bong mau hai de engmaya jodi omo engmaya ke bahai ke sangsar o nok ni sai table nang ka ku table omo ku bono le nang bahai ke sangsar boni bona khai phayo nei hon makha hai bla wan so janai o sangsar boni boni engmaya jepro nok sanawo nok snamane nung pot mane condition kamang man nawo nok snamane bagai nok design khlaiwani bagai nung asok moy wan so grawo haide boro pala kainai ba biang tui dogar khnanai biang dogar kai bisugronai tailang kai bisugronai boro tailang kothoknai omo hairo ma wan so get foundation bahai keronai omo hairo get thing no Bible sao o prithibing ka Bible sao seng borok manusia no tongro wani bagai snamui romani tarmane seng romana nok khai no kaisan nok khai no o prithibi kaisan rok khai no tumanle borok manusia tongmani jaga je nok tangnani bagai kwang ma manei nangma hai no condition nangma hai no prithibi no snamnani bagai kwang ma condition nawo scientist rok tomaisa borok manusia o prithibi o tong manani upojukto khlaiwani bagai tomana 2000 tomanai 200 koটি ni sai kwang condition nango nisho 200 koটি ni sai kwang condition nango okay o prithibi o abo beba condition tongo
omo hai keno kaitor snamai roka haini bagai oino groho tongmaya o groho simise borok manusiok ba jib kenang tongai manao teman dapat rom di condition nangmani condition udaharan rom di prithibi bai o sal chalmani kaisa condition ke prithibi tormani kaisa condition abo chikon bungmaya kotor bungmaya o prithibi o je oxygen nitrogen nangmani abo condition ke prithibi o sal ni pohor nango omo podre pod nango omo kaisa condition omo hai condition 200,000 tamane besok nai 200 koটি kan 200 koটি ya 200,000 ke besok 20 koটি omo hai rok condition nango ke o no bui snamaya sai phaimaya thik omo hai no prithibi bo snamaya sa ungmaya snamnai kering ke ungmaya omo hai rok sung nuka ke no hai pa nai thokla soba sunangkha ni chung ho hai pa na sui kubui ni sui sha rok nuka ke wan sobai naya hai da u sui sha no snanai si jot mane teibu wan ma sungsa ko teibu kereng ko awangka kaitor snamani kaitor bebakno snamani shaw and Isaac Newton bo engka khoroksa scientist sibai naniro Isaac Newton chumbok je abiskar khlainai the gravity botmaisa ang laitangka ang purnai orotmaisa English by if there is anyone who denies God despite the wonders of the human body the wonders of nature and the wonders of the universe that person is either mad or is being truthful untruthful ang ro mistake suja orotmaisa haini sawo jodi osna jak manai rokno naimani yagulo besak borok ni besak rokno nugmani yagulo sana je borok op sungsani kema sungsano nugmani yagulo sana je borok kaitor kerei ni sakangke aborok bo kubui boni thani kubui kerei ngiake ba aborok kobor nisa omo hai sanai borok kobor ngiake ba boni thani kubui kerei asuk sungsar ni manai khunui rokno naimani pore sakni besakno wanso mani pore sudono kaitor kerei kangke aborok kobor ngiake ba bo kubui koksaya kubui kerei boni thani haini jo Colossian 1:16 ang pernai tamni henba bo bai se kaitor chukno ha bai o sungsaro joto manai no snamo mutai rok khoda rok bugra rok te bokrok rok bai nugjak ya phano ungtung nugjak nai phano ungtung bebak manai no snamo kaitor bini yaktei bini bagai bebak sungsano snamkha bebak no bo snamkha nugjak ya phano ungtung nug nai phano ungtung bebak no bo snam manai sao bible amo ki boni bodang mana ide nai di ro boni bodeng mana mo maya amo khung rok no nai kangke neng haine boni khung ungi phayu haide muslim nai dong boni bo maya bebak ni no snam nai shatongo amo nai di amo ki boni amo hai tok ungi phai mana haide busung nai tok amo boni ungi phai mana haide snam nai sha tongo kete kaisa omoni bising tibu sung saimano conscience ni sao through conscience mane sini bibek ni bising tei kogro itma hang silia conscience no sini bisingo bibek ko wajai ke bibek no mane obono sung haya khaipro mangsa buini manai phane khoka aprono o bibek no omo khaimani saya hane no horo mane siro omoni bising tibu sung kaitor tong ni shu ge o bibek ni bisingo tma tong fola tong mane spirit tong bai na sung jot sung kaitor no naitugu ge dormo mane religion je dormo jinis abo ni bising tei o conscience so tong mane bagai nale mukra rok ba posu rok borok ni dormo de tong borok dormo de naitug ba borok ni mutai atai hini kluimane de tong kerei
Tumanle borong thani o spirit ba fola borong thani kari chini thani ke tongo. Hai nei Bible so ang pore nai. Even Gentiles kok borok okay kok roy. Buini borok ro kerong manya hai pano borok mungsasu khlai puro kerong go sama hai no sama hai no khlai jakke hake borok kerong manya pano borok no borok ni kerong borok no borok ni kerong kerong go sama ni abo borok ni bukhawo sujak tongo I borok ni bukhawo sujak tongo oro English oke sawo borok ni the law is written in their hearts for their own conscience and their thoughts either accuse them or tell them they are doing right. So conscience ni bagay no manay japro kaya kayo borok no oh nung saksang no man teman guilty feel kayo nung saksang no teman nung saksak saya engjago gebukha kosto nango bini haya kalai kaya obo no conscience no okay obo ni bising tibu jeng nung kaitor tongo jeng saimana okay omo ni bising tui kaitor jeng no puno goi rokha ketika sia Bible ni bising tui jeng saimana kaitor tongo nei omo tak nalinai Bible ni bising tui Bible ni bising tui jeng saimana kaitor tongo nei teman le haini bagina Bible kaitor borok munoi suni thani Bible roi rokha haini bagai u Bible engka jotoni sai muiloban ku borok rok yasak mani snamnai sani aroni snamjak borok rok yasak mani jotoni sai muiloban jinis o Bible ga Bible temasa Bible temabu jeng bon taguan cholai Bible engka Bible sawo elem bak ni beba kok no kaitor bai kobol jagai suimani abo kubui no purung thani chugo tatal hanei punuk thani chugo samung chaya no charo thani chugo pia kaham ke tongnani purung thani chugo or tomasa kaitor bai kobol jagai suimani Bible ba elem bak bebak no kaitor bai kobol jagai suimani kaitor bai ke kobol jagai suiman tar mane je suinai ro borok just suyo kaitor ni gyan bai suimani borok ni gyan bai ya haini bagina jodi borok ni gyan bai o Bible suijak mane hinke tabo mane tabo age ni chimi romoi 2000 sekang bosor bo 3000 sekang bosor bo kabang ma borok no o Bible influence kayo tabo bo same thing jodi borok bai suijak mane hinke tabo influence klaimana ni kogya ba kabang ma kok mili bigan by mili tong nani bekogya hai pano mili tong mani nogo gemo kaitor brongnos kogrowi kaitor saklai bro suimani ketika sia Peter sawo 2 Peter chapter 1 verse 21 kok dia rithai sapano borok ni musung tui sajak maya tamoke borok phola kathar by kobol jagai se kaitone aroni kok sawo kok dia rithai sapano borok ni musung tui sajak maya age diari ro kok samani borok ni musung tui borok ni kok no samani ya temangke kaitor dage kat thangni saidi especially sing diari ro temang kok sa je pro kaitor warning ro apro borok sapayo thani phona omo hai ang dong soklai nai o jaga no saidi sairokha tabok borok sum soklai kanke sum soklai mani thag yang ken ro dong soklai jak nai nei kaitor hamjak mane bagai diari ni bising tui saklayo okay a diari ni kok oro haini sawo bo phola kathar bai kobol jagai se kaitone aroni kok sawo phola kathar kobok ma bai ge borok jas sawo tabok rondi kokba reporter montri kok saka ba podrepor kok saka ke reporter rok suimani neng potrika o mano omo haino abo reporter ni kokya montri ni kok ge omo haino Bible ni kok buhaino suinai rok 40 jon moton tongo baksaba raja baksaba jalwar podre potongo haipano kok ungka kaitor ni aroni suinai borok ungka kaitor bai use khlaijak mani tabok reporter hai ke Bible ungka kaitor ni kok hain bagai IJO sawo Bible ungka subrayong ni kok thai Bible tamabu Bible ungka subrayong ni kok thai hain bagai Bible porika ke nugu nang omo hai Jonah ni
kaitoni kok Jeremia ni thani sokpaikya kaitoni kok Jonah ni thani sokpaikya kaitoni kok Amos ni thani sokpaikya kaitoni kok thai omo podrepor ni thani sokpaikya omo ike nugnai temana mala kaitor diar ni khoktui saklayo boni muchung mani ba bo saklayo muchung mani diar ni khoktui saklayo ge bahike Bible sujaka angkisa sanai Bible ni bising tisi sang kaitono sini ui manai ba buci ui manai hani bagai Bible bahike paikya bono buceng ma nailenai hani bagai ang kisah briefly sanai Bible bahike sopaikya sujaka BC 1500 wo pila Bible sujak mani abo sung sai mano Moses bai pasta boy Pentateuch bo hono bono Genesis ni simi Deuteronomy jora getabok ni simi rom kangke 3500 bosor sekang Nge paithak ni je New Testament mathai ni simi Revelation funukjak mani jora nai kangke abo 100 AD 100 bisingono paithangka getar mane sung combine khlai kangke joto Holy Bible nai kangke 1600 bosor roi sujak mani okay je sekang suinai paithak suinai bai borok mangsa malai mani kere kok salai mani bo kere hengke puila suinai bai paithak suinai borong ni suilai mani contradiction angkamang bezal angkamang mililai angkamang jodi borong ni musung tui suimani hengke haibana neng nai nadi Moses je kok nai hori shahoro obono mathai bo sawo David samani abo amo bo sawo John bo sawo boroke nahori sawo boroke ingmani no sawo omhai tamne male same source ke khorok sana Paul bo suyo haipana kaitoni aroni mani no suyo David bo kaitoni aroni mani no suyo haini bagine borok suimani abo sing phelai mani nugya joto Bible ni center angka Jesu Kristo bahike kaitor borok no muthangnai ge Genesis ni simi Revelation jora 1600 romoi kaisa Bible joto da meyat angka 1600 bosor o Bible subewani meyat 1600 bosor ge semai kasamo 39 ta semai katalo 27 ta joto milewi 66 ge suinai rok angka seba agene saka 40 jon moton suinai tongo ge reporters hai borok baksaba raja baksaba minister baksaba general baksaba aronai baksaba mera muruknai bodrepot lekha kereng lekha rungya mix ungjak haibana borok ni suimani wo sung phermani nugya engke boro suijak o Bible kabang ma thaiwo ba kabang ma jagawo kaisa jagawo ya baksaba Galilee rukungo baksaba mayon Sinai porbodo baksaba amahai podrepot jagawo baksaba singhasana asok tui sugo amahai podrepot jagawo okay sebani kokthai o bai omo borok suimani sebani kokthai subra yungni kokthai aro o Bible tomarok tong kaitor ni hamjakma teibo kaitor ni chapmang boni one shok mang o Bible sing mano kaitor tumano chap bahike bo chap khas borok muni sono tui abono chung Bible mano Bible tabok omo tekaise Bible mamani paithak wo actually Bible original ke kamaja haibano yak hater lekha nei hana yak bai suimani manuscript kabang ma thousand mano original ke krikya ke o manuscript agena manai abo second century BC aprono Bible snamui paibekya engke omoke 1952 o manmani 1952 o manmani kumran kebo Israelo engke bono Dead Sea ganaro mano engke bui hoitoba raja rok Bible no nosto khlainani bai kirijagei baksa scribes rok khana khei khana ro engke 52 o manmani Esther boy simikri engke aro manui khoroksa mera murugnai boni mera kamajagei boni mera kamajak mano naituk mani hakor or jaga hakoro ge hakoro aro de hai tongkhana nei hadu koksoi naiba manai bai mani khorang khanao
Engke mengsasek tong nahni bo thangi naiba gola mane hane gola snamjak hane gola bisingo nainaiba manamang tongkha mera bukur rok ba mane mui bukur wo suja engke buino saka buino samani pore olo bui naifibini pore porikha khaini ka tambu mo engke Bible engke apro kabang ma Bible engpaijak engke scholar rok kabang ma scholar rok wana jak baikha jodi o Bible ageni Bible engjak bai milia engke o Bible mane problem sok paisnai Christianity problem sok paisnai omai rok engkha haipana borok kaisa porikha khainaiba jottono o Bible bai miliu kaisa boi simi krei Old Testament ni bisingo Esther te badbaki jottono miliu kai hubohu miliu engke taibok naine di Bible omohai accuracy sengnugo engke Bible kubui gemo kubui omoke ajiabo ang rongno video clip funungnai je Bible manmani abo kisa video clip naina events that have in fact actually happened. Critics use this fact to suggest that since no one can tell the future, the prophecies had to have been written after the fact, not before. But biblical history was written in 1947 when a Bedouin shepherd tending his flock near the cliffs overlooking the Dead Sea began throwing rocks into the many caves that might offer shade to a wandering lamb. Suddenly, he heard a tinkling sound like the sound of broken pottery. Envisioning some kind of buried treasure, he proceeded into the darkened recess of the cave only to discover several large earthen jars. Most were empty, but one contained some kind of foul-smelling. Bible o 1952 o Dead Sea Scroll no manmani. Okay, जों तेसा थांलायफिनाय Bible kaitani kokthai haini bagai tabok jora Bible ni kokthai kaisa phana nangya thangya ngate kaisa proman ke naidi nang sangsar ganangei podre pod borok ni kokthai bai Bible in onubad khlaijagei tongo ngke sangsaro tabok jora 3000 ni sai kabangko kok bai buma amani kok bai Bible onubad khlaijak seba bomo hai sebani bo dormoni boy asa kabang bai asa kok kabang bai khlaijak tong sirisi bai keboni dormoni boy kri Quran Gita ba ri ba Buddhist keboni kri 100 pan sekaya nge Bible lo no sawo ani kok sangsar ganangai pirjak nai Bible onubad khlaijak mane na kok pirjak kha hada ba kaisa nangai dong okay hani bagai obo Bible no naikangke Bible ni kaitor no kaitor kubui no kathang tongo kaitor tongo sanam naisa tongo ke abo bo oro roi roka Bible ni mote ne o sangsar cholai dong ageni lai thangjak sangsar bo Bible ni mote ne phayo tabok ni sangsar bo Bible ni mote ne cholai tongo bobishodo je sajak tongo Bible abo haikena nangai thangnai Bible no mote no o sangsar guriwi tongo Bible no mote no o sangsar salsa painai Bible sama haina ge Bible tamusa Bible specially o pasta notui koksau bonot jeng nahadi wo baike Bible kaitoni kokthai hne jeng sawi mannai bonis namjak no naikangke Bigyan by miliroi naikangke itihas no nai naikangke te borok ni life no nai naikangke te Bible sawo che molbrum ni langmani ko okay obo Bible sawo okay obo no jodi jeng naigoi milia engka angke jeng Bible no bisasa nangya kibiro hoimano haibana jodi jeng creation ni naika baike sengsa sinam science ni bo tabok jeng wansok lainai ke science by jodi Bible milia ke kibiro hoimano kabangma borok hai nei sawo science by Bible milia ang proman roi pudungnai milio neng wansok nai
Temang le kubui जों Isaac Newton no samana nugo kubui bukha scientist jodi boni bukha kubui tongkang ke bo kaitor no bisa saya sing maya Isaac Newton temaisa Isaac Newton ang kaitor ni snazak rong no nai nei kang ke ang ba muisrang sai sisti kong kuk sung kaisat haseng ni dot kaisat si ingya ni sia bo kaitor no bisa sao or temaisa ang pernai tumung no nung bukha bising bahai ke jeng okok subrayung samani hnei sinai hnei sawi mano aboke tumung no korok sase diari subrayung ni menggei kok sake akok nangya hnke te kubui engya ke hake okok thai subrayung ni samaya adiari kha chongei sak ni kok samani se norok aboni bagai bono kiri thai krei or tomaisa jodi jeng orok kaini ti wan sok manang kaisang ke kaitor senam nai ti kaisang ke kabang ma ang kaitor nei kabang man gosyo to Hindu ni dormo aro gosyo bo sini si kaitor kubui Muslim ni gosyo sini si kubui kaitor Buddhist ni gosyo sini si kubui kaitor bahai ke kubui kaitor nei sinai diari kok sama diari bahai ke kok sa angro no saka kaitor saklai mani jodi ang Bible ni diari kubui kaitor ni diari nei sakang ke bokok sawi nangyang ke abo dalar abo no kirinan kokrei abo dalar kaitor abo ro kubui kaitor ya ge Bible ni kaitor ka kubui bo samane abo nang kang ke sing kubui ni man ro nai ge nang ude nang yede abo sing nai nai tabo nang ude nang yede ang tege se por nai Isaiah 41 verse 22 borok aborok no bebag no tubui gana bo phaithung tamo ungno chungno sawi khana rothung sekango ungma rokno chungno sari abo hai hanke chung wansogui paithago tamo ungno sawi manana eba buskango tamo ungno bebag chini khunjuo sawi khana rothung sekango temangkha tabok tama ngi tong buskango tama ngai abok chungno sai khana rothung nei sao jodi sai khana roma ka ke chung abono kubui kaitor no bisa sanai nei sao amo smai kesawo kaitor diarani khukti saklai mani Israel no temani na Israel ro sajak angno simese suri de ni sajak hai pana waisu isu boro kaitor no pogoi mutai tagai khululayo apro kaitor diarani khukti saklai kya jodi boro nirok khunumani abo kubui no kubui kaitor ke age tamang ka sathang tabok tamang tong sathang buskango tamang nai abo no sathang ke nirok jodi bo saklai man kangke nirok khulumana ibo kubui kaitor no ni sao abon saklai mai yang ke abono neng abok kubui kaitor ya aborok dong song bai nai ni sao ya tabo or nai di teman no o box bisingo teman no teisa o box bisingo teman no kurku hai bla kurku tabo o bisingo tama phai pinai sidesi nirok siang nai temani nirok nunugya khobasi hai puna angsi ang temani bagai si mole ang aro angsi omono senamane hai ni bagai angsi tabo phaya ko angsi thik omo hai na kaitor bo hai na kaitor bo usungsar phaya phana tabo ingya ko pana bosiu temani mole bosi senam nai diro tabo sui no mo phai nai tas kama penguin okay penguin mo sajak gata waktu tekesya kesak boxo or teman nu tesya na fide sui dong okay ang sui no selayu tekesya ro pinai side sini ro sia apa na ang siu phaya sani na temani mele ang senau or beroi mo sajak ke sokoi ni koroksa ke omo haina kaitor bo siu bebang no haina bagini bo sawi ro mana ke bono no chung tabok nai Bible lo chung temanu sengsar cheng mani simi pai mani jora ni kho awo kaitor saklai ro mani no bai ke chengka te bai ke pai nai ke borok ni lai buma cheng samani simi pai mani jora ni kho bu chung no bai ke chengka Adam bai ip chengkala ka eden thai blengo ke pai pro bai ke pai ngai abo bu chung Bible no go ke sengsar Bible bai ke cheng ya phango kaitor no kha rok te hayung rok no snam kha omai ke Bible chengo get omo boni pore sing Bible lo au sing itihas kabang mana nogo
Isaiah 50 verse 3 ang pornai ang nokha rokno manakma baikhe kobolo te ris roy rokno borokni kan klayo ortomasa nokha rokno manakma bai ke kobolo kaitor sawo nokhano ang manakma bai kobolo Isaiah sujakmani angka 700 BC afro scientist rok bukrikho baike Isaiah samaka nokha rokno kaitor kobolo hnei tamale kaitor boni thani kok saka kaitor siroka haipana a jora rogo kubui u kok no bisare samano samaya tamane mele apro a jora rogo naisake nokha kaisa sinugu nokha saka koi thangmana kirikho haipana taboke u kok kubui engka kubui hnei sawi manka borok rok baike tabung naidi tabo borok rok nokha saka thangmanka nokha saka thangkangke o nokha kekrang no kosong baike sik kholojak bono no space space so pila sekang nokha saka thangnai sibabu Yuri Gagarin 1961 ose haipana Isaiah le 700 bosor sekang no sajak ge omo baike sama kaitor bos nama ba bos samana ge snam naisha obono proman bos nam naisha ge tabo ang sawana jodi chini borok rong ke goria rok nei tongo nini goria kubui kaitor ke saklai rothen saklai kangke angmu bisa sanai punug rothen jotno ma bisa sanai punug dema bible punug iro ge tekesha bible tomo kubui kaitor ni kok proman bos halgra baini nokhano haino pholoka te o hawo hano haino bukjawo khasiwi tongka actually kok borok bai teman sinai chung exact translation mane sini kok borok literature kom ni bagai obo chung kok borok busina ni ketama English bai ang porisnai he stretches out the north over empty space he hangs the earth out nothing tar mane na o prithibi ni mungsa support korei boni bono kesai tongo boni bono tongo gete kisa ro kainai kok busi janai tongo not bukhak o prithib o universe ni not bukhago onke empty space mane tamu mane mung sakre athukuri rok sangsar gplungle athukuri og sangsaro galaxy o haipana not bukhak ke prithibi ni not bukhak ke amokre athukuri temani kre sing tamu kabang mamborok science porinai tongo science magazine ogo nugo temane o black hole nei tongo abo bebag no sotonoi nakhobai athukuri rok no o black hole hani bagai athukuri kamaja ge abo sing tabo science ogo nugo agene bible le sajak job ka kacham boy smai kachamo haini sawo yang bekhak khali nga prithibi mungsak kasajak kre tekesha ang porinai Isaiah 40 verse 22 bono hayong ni kiting jak o hayong kiting ordomasa hayong kiting neng atak to class 5 por nai pana hayong kiting hene sewo hai pana neng ageni jora wo hayong kiting obono sirisi borok hayong no mairang hai rokhe wan sogo podre porke wan sogo Egypt rokhe wan sogo atukuri rok mangsasuk jaga rok se khachi jak rok nai hapana agene bible sajak o hayong kiting te atukuri rok mangsa jaga khachi jak kare nai ge Jeremiah chapter 33 verse 22 ang porinai ani seleng daute ani samang khlainai lebi bosongno lekha bai man ya nokhani atukri te tujlangni hasing suk ke erwana ortumasa daud no kaitor samani ani daute ani samang khlainai lebi bosongno lekha bai ya ke eronai te tumasa nokhani atukri suk te tujlangni hasing tar mane tumaisa o samani kongka tujlangni atukri lekha baya abo haikena nini bongso no lekha baya khlairo nai oro kaitor sai tongo jung mana atukri lekha baya age scientist rok tumaisa atukri lekha 6000 7000 age ulo te boni se powerful telescope phaimani pore lekha baya tabo ke atukri lekha baya atukri lekha baya age bible saka atukri lekha baya nang lekhai diwasi suk lekha baya atukri lekha baya ke atukri lekha baya jeng bible no mana gete ke sa tuma science ni boy sang kabang mana science ni kok bible
Job chapter 28 verse 5. Ha sakawo se samang rok asayo tamoke a ha bisingo ke hor se ngai tongo. Ha sakawo mui thai asayo. Haibona ha bising tomatong nung bigan nai pore nai rong ke tabo je kisa pore nai rong ke sibana ha bising hor tongo. Mane hor hajatiyo teman tung tong nai abo hai liquid mano nai siao. Okay, abo ni bagino a gravity. Abo ni bagino chumbo. Okay, abo mano abo tabo some science boy rogo school rogo ma pore. Okay, Bible le again saja. Kita bo omohai hane obasta seng nugo omohai. Omohai bisingo tomatong. Okay, omoni bagai seng okay, take a Job chapter 36 verse 30 to 31. Bobono kiting rei bahai ke nokha Felix haro naidi te abo tuizlang kuthuk zora bahai ke jilik saro naidi omo hai keno bo lukurok ni bustumo te borok rokno ok pungrui samung ro. Gete ke tama koksa phirang kok mani seng phirang kok mani hna no a phirang kok mani bai se borok rokno samung ro ni sao. Lukurok bustumo te borok rokno ok pungrui samung ro. Bustumo tung Bible pori kan ugnai jepro kaitor bustumo apro bo phirang julu ke kok mani Israel rokno Sion hatai ganaro omo haino ta borokno bustum nai mane phirang ke kirima sengsa hai khorang bai na omo hai ngom hai ken kaitor bustum nai etei kaisa tama phirang kok mani samang ro borokno samang ro bai ke samang ro tabuk scientist ro hai nei sawo je pro phirang kogo lightning phayo apro wati be baksa nitrogen je nang mani abo kabang ma ongkhari payo ton ongkhari payo ke o nitro NO2 abo tamane mui thai hamro okay omo haikino mui hamo sung sawo okay no samangro ni so or naidi pirang kopro ammonium NH okay nitrate NO3 abo nokhari payo abo no mui no tornani sahajyo kayo. Okay, omai kino sung mao. Ketika siya Job chapter 36 verse 27-28. Bot tuirokno nokhawo tisawo te abono bo wati snamui waruwo abono nokhani klairo borok rokni thani abo kabang ke buthai ke wawo. Wati wamani kok obo. Wati bai ke wa orok srai ke saja. Okay, baik ke waktu waro abo sudu se bo agena tiar klaija hani bagene bo samana hani se ada bo waktu inot langgoi okay orok seng nai tabok scientist rok mai kai amai ke sai mana amai draft waktu tama samudra ni tui kasai tanggo okay abo among go tama nai evaporate ngo okay abo cloud ngo gebon pore nok bor bai uri tanggo okay abo wati kiklai royo ga hani hai bono phaipiu omai recycle kaitor bible chung abono munuku ga bebak se pha ke saja Isaiah 44 verse 45 verse 18 tamni hinba nokharok no snamnai sa subrayong hai hnei sawo bo sakpang no kaitor bono hayong no tangai snamo te samungo phnangkha bo aborok o borok no aborok no haino ereng snamia tong thaini bagai se snamo muito narugdi obo bebag no jumno tong nani bagai se snamo tong thaini bagai se snamo haino ereng ya tong thaini bagai se snamo haini bagai no o prithibio simi se borok munisho tongoi mano te oino kuno jaga tongoi maya tabok te kaisa jeng aborok no nai nei khangke bebag no sai mano snam nai sa tong snam nai sa tongmani bagai no nung o sungsaro snam nai sa tongmani bagai o sungsar tabok snam ja snam nai sa kerike oborok phaimia tabok kisi sa tei srap sa nai nai jeng sungsaro asai phaimani tmani bagai purpose of life tmani bagai jeng asai phai Psalm number 144 verse 1 to 4 bo nai ke nuknai ang pornai o subrayung borok rogle tamoba nung bono asuk mokol maru
bole tamoba bono tui asuk ma wansu borok ba rang ma simi se bini umor kutului thangnai sampli haise ek simi se nung charjora porimano haipeno oro tumaisa o subrayung borok role tamoba borok rok tamabu nung bono asuk mokol ro nung asuk maya ma nung nini songnari sajlano suruse jeng borok ni bagino songnari sajlano kalbari cross rowi betharka haida borok ni bagai pung ni bagai ya musuk ni bagai ya mayung ni bagai ya borok manusia ni bagai ke borok manusia no teman ni ase nozor maroka teman si ase mokol maroka teman ni male se boni phola bai snamja bono kosol ke snamja khaini bible saw angpor nai hake kaitor borok no bono kosol ke snamka selate buri ke borok no snamka sela bai buri ke te snamka bono kosol mane tambo kaitor ni phola sini thani tongo kaitor bai tong nani bagi se sengno snam mani musuk bai kaitor tong nani bagi musuk no snam ya musuk unka borok rok abono ব্যবহার খাইতে হনি snam mani se haibono tabo borok rok musuk no bo mutahi khulum bai kya borok ke kaitor ni songi snam mani mane kaitor bai kaitor seng bai tong nani bagi se borok no snam mani hangani bagi bono kosol ke sengno snam ka bono kosol mane na kaitor ni mukhang bai sini mukhang solo o kogya kaitor bu fola sini thani bu o fola tongo umani kokse ang purnai tikesa Genesis chapter 2 verse 7 apruke subrayong kaitor hani kisisa hanawe borok no taka te bini bukungo subui muthangnai rangma dawe rekha hake borok kethan engkha ortoma boni phola sengno roi rekha sui roi rekha ge borok kethan engkha nisau kaitor sengno bo bai tongmani bagai se snamani tikisa Ecclesiastes chapter 3 verse 1 2 bebagni no jora tongo o hasakawo bebagni no kaisa jora tongo asaina jora botongo thuinani jora botongo kainani jora botongo kaijak no phuisana jora botongo engke seng tamani bagai o sengsaro phai seng kaitor bai tongplainani bagai se phaio o sengsaro tongplainani bagai ya tamani male kaitor bible sawo sini bagai tongthai snamui snamnani bagai se thansobo engke bobai tongplainani bagai se sengno snamo engkani bagai seng o sengsaro jese manphano o sengsaro nung bebak ni nokphang ungpano bible sawo Matthew 16 verse 26 o nini phola kama ke nang tama manmani klai kwang borok obo kok no busia kaitor sengsano snamkha sengsar bebak snam mani ya golose borok no paithago snam tani bagai paithago snam tomon le borok ungka oino manai ungka borok manusia ni bagai bebak sengsani manai ungka borok manusia ni bagai ge borok manusia ungka simani bagai kaito ni bagai ge seng salsa kaito ni buskango thangnai seng chini asai phaimani tama seng asayo porewo sakri khayo samang khayo kaijago borjago success ngo thuyo retire thuyo boyos kawi thuyani sekang accident ingfan thuimana haibile ang srai ko ang thuya humanai ya ma thuinai salsa ma thuine bopro seng thui samaya thuimani ya golo tam thuimani ya golo boro thangnai bible sawo thuimani ya golo kaitoroi mananya tabuk nung nusungdi wanso inadi boro thuike paikya haida kamang borok sawo thuike paikya bible sawo thui ma bai paiya kho o busak thui ma bai paiya kho tamai male sini thani phola tongo a phola kaitor bai kaitor ni thani kipilai thangnai jeng asayo toro te torte kaijago borjago bible sawo khung haisi sini langma phoyo baru sarikya babrai chai thango nongani ri uchrai daitina u bura bai tomai haring thanai Psalm number 90 verse 10 ang pornai sini thangai tongna umor sini chi se sak rakheba charchi abo asuk pholok jakphano se aro dukhuk rok pai birman rok simi se abo rok daktino kamawi painai tei chungbo paiwi painai sini thangai tongmani umor 70 bosor rakheba 80 bosor kanai
Ge apa na abo buino cost roma hai ni jebe cost ongdro si hni sao sini jibon biri se thango jeng daktina pai thangnai 70-80 bosor daktina pai James chapter 4 verse 15 sini langmang kha siari hai hni sao somoi kombang porlia sini siari hai siari tambo masing joran dong na siari phuai phayo satung phai kena kamai payo thik komo hai Proverbs chapter 27 verse 1 Thinang ni kogno tui kungta chukdi tamni hinba thinango tamo no nungsia ang omo hai buskango omo hai ngnai omo hai khlainai abono tui kungta chukdi mane tabo nung kaitor no ungklok khayai kai ang khaimana hnai ni sak no ta torjak di ni jo kaitor khlai ro kese khlai manai kaitor kathang tong ro kese khlai manai kabang ma borok accident ngai thiyo haingo omo wan sumjang nai ko chini borok ni langma chengmani simi paithak jora omo haike ang just one sogoi sukya life is shorter than we can imagine sing simani sai sing one sok mani sai sini jibon bara ngai mano that is closer than we may think sing one sok mani sai sing khaka mani sai thoi mani abo gandawo ngai mano mane ang one sok mane ang su kedek thangai tongnai hai pana thoi mani aboni se ganda phan ngai mano aboni se ganda that is closer than we may think sing one sok mane khaka mani sai phana bara ngai mano ane jibon the problem is urgent how can we save our soul tabo chini problem engka belai keno urgent tomule kana thui tangka nang muthangjayo kana thui tangka angke nang norogo ma tongui nai ga abono chung solve khlaina nangnai naidi tak bai bese kabang amo naidi gare accident thiyo bo thini hinde wan somano oro naidi helmet thujak se haipona helmet hama ko krujak angke tabo corona virus sebabu majak biti jora tabo snamaya ko sebani kepalo kalai okoi sasia hani bagai Bible sawo wai sale jotto borok no ma thui thai aboni ulo kaitor bai busthum jagnai thui kena paya busthum jagnai hni ja aboni ulo kaitor bai busthum jagnai salsa jotto no kaitor bai busthum jagnai ge tei aro saw ecclesiastes o hadlui tei waisa hadlui khafina sekang tei kaitor romani fola bini thani kipuli sokna sekang tarmane जों hadlui ni snamjak mane hadlui ono kipil thangnai chini besak hadlui ni snamjak mane salsa srasa bisingna hadlui khai thangnai uskang urisi kapur thuyo bo bese ganang kuti malik boni besak haipon tabuk tuma kri khamang sa kri hai ble photo kaise sitam se thik no besek besar ungka ba 67 se 67 besek ba ge omahai se thangnai han bagai Bible sawo chini besak hani snajak mani hawono kipil thangpinai fola kaitor romani ba kaitone orono kipil thangpinai phiaba nang tabo nang kaitor no siniya kaitor sajak tei kaitor romano nang yasak yang ke kaitor ni lamano siang ke kaitor salsa busthunai nei sao Hebrew chapter 9 verse 27 te naima jaga salsa jotto no ma thinai aboni yagulo kaitor bai busthum jaknai ke chini second Corinthians te kaini Bible verse nai pailesinai jeng nukma manei rokno kaisomoi nai tongya nukjaya manei rokno se kaisomoi nayo nukma manei rok srapsani bagai se nukjaya manei rokhe tei paiplaya nukmane manei ro pai thangnai srapsani bagai se nukjaya manei ke tai paiplaya kebomo important ronai nini besak nukja nini bising fola nugya bomo important ko nugya si important ko okay o nugya angka tei thei playa o nukmane besak ka salsa painai besi tongya nge bopro paino samaya tini fana khana paimana jabong nai de o podawo nai de nok phang fataro batsajak nok kaisa tongo bomo important ko nok phang den important ko
nok pang obviously nok pang kiri nok tabu nok sebani bagai nok pang ni bagai se omohaina sini besagbo pola kiri mangsa kiri pola kiri kethe sini pola important ko hapana kabang ma boro sing boni besak no si torja ko bising ni pola no torja ya samang nang jaya nirok saimano amar pornaya thui thangka hanke bebak singsa no manai ba a borok tama khlai ma khlai thui thangke borok tei tamo ke thangpinai nade thui thangka ke tei tama khlai nai bo singsar bebak no manai ba tama khlai nai ha singsar bebak no manai tama khlai nai mung sakai meya ke jeng wan sok jak nai tabok corona nei jotna nok bisingo koisa nok khanai meya sebab manjak sebab kepala kelai burung samaya hapana thui mani ya gulo boro sok nai bosi wan sok nai jeng asai phayo 9 mas bumani ogo 9 mas engka jeng 9 maso pura-puri sini bekha yakung mokol khnai bebak sampurna ongo sampurna tema o sengsaro 70-80 bosor kethang tongnani full mane jen nang mane jeng thung aprono jugalei phayo engke sengsaro 70-80 bosor tongnani bagai engke sengsaro 70-80 bosor tongmani temani bagai molbrum brum ni tongthayo thangnani jugal mani bagai se o 70-80 bosor o 70-80 bosor kethang tongya phano ngi mano hai phano o sengsarengka molbrum brum ni tongthayo thangnani bagai jugal nani jorase engke nang jugal ma yangke nang norogo soknai jugal ma ke ba jugna ho soknai waisale joto borok ma theinai aboni ulo kaitor bai bustung jagnai engke neng wan sok nani jora jeng asayo jibon tongo thuyo thuimani yagulo kaitor bustung nai Hebrew chapter 9 verse 27 mote bustung jake joto no norogo soknai engke abono o busni baike yogmano bono no jeng bono lama nai mani no jeng Bible ma porebo engke Bible no o lama roi roka engke jeng tebo nali nai timi kaitor kubui de tong bono jeng wan sok laika engke the purpose of our life kaitor kubui na tongo jeng kamke manka engke tebo jeng nai nai kaitor kubui de tong jeng sinai itihas ni bisingtei tebo se prosanai engke itihas baike cheng baike painai o borok nation itihas engke abono simia Israel ni itihas ni bisingtei bo jeng nai engke tini aseng no pailegra sinai ulo hai malai lepinai ang surinai maigrang kaitor hai no hambai rawo ojorani bagai nang kubui no kethang tongo jeng nini snamjak tebo nini kokthai ni bisingtei jeng nailemanka kaitor no hambai tebo jeng sinani tongkangke tebo sirodi bebo nin thani yapore subra yusung bai suri sana amen okay